Bueno, se escucha concha, pitoncha, culo, pitoroncha. ¿Sí se escucha? Bueno, hola amigos de YouTube, ¿cómo andan? En este video les voy a hablar de Little Witch Academia. Perdón si mi inglés es malo. Y bueno, específicamente les voy a hablar de mi waifu. Se llama Atsuko Kagari, también conocida como Akko. Y bueno, también está Satanás. Vamos a intercambiar opiniones y vamos a ver qué tal, qué opina Satanás. Bueno, Satanás saluda al público. Hola amigos de YouTube, soy Satanás González y bueno, es un honor estar acá en Radio Pitoncha hablando de cosas down, cosas doan y, y me pongo rojo. Bueno, Satanás, eh, voy a empezar yo, porque es mi waifu, no la tuya. Tu waifu es otra tipa. Es Sushi, tu waifu. O Sushi, no sé cómo se dice. Bueno, Ako es una chica muy duan, eh, y un poquito de bovedora al principio, ¿viste? Un poco de bovedora. Pero después te cae bien. Y después te das cuenta de que no es de bovedora. Ups, eso es un spoiler, perdón. Bueno, esta chica quiere entrar a una escuela de magia llamada Luna Nova. eh, a pesar de que no viene de una familia de brujas, la pelotuda. Pero bueno, quiere entrar igual. Porque quiere ser como carro brillante. Y bueno, eh, es muy down. Y su personalidad es muy down también. ¿Verdad, Satanás? Sí, Redown, yo empecé a ver The Witch Academia también y no, más down la piba, pero es tan linda que no te puede caer mal. Exacto, es down, pero es linda y muy inocente y tierna y todo eso. Entonces, ¿cómo te va a caer mal? ¿Cómo te va a caer mal? Es una ternurita. Bueno, y, y bueno, y bueno, no sé qué más decir. Es muy linda, de pelo castaño, como a mí me gustan las chicas así. Eh, y, y no vale de ver. Bueno, Satanás, ¿tenés algo que decir? No, la verdad es que estoy muy... estoy sin palabras, no tengo nada que decir. Oh, que es una lástima eso. Bueno, voy a hablar un poco más y después vamos a ver si se te ocurre algo. Eh, bueno, les cuento la historia. Esta tipa se esfuerza para que le salgan los truquitos de magia baratos y, y bueno, encuentra un tipo llamado Andrew que hay que matarlo porque no me gusta ese jeep. ¿Verdad, Satanás? Sí, vamos a matar a ese pelotudo Duan de mierda. Sí, Satanás, bueno. Ya va a llegar esa parte, va a ser divertida esa parte. Y conoce a una down llamada Diana. Curiosamente una tipa de mi escuela también se llama así. Y también hay ships de Diana y Akko, pero no la quiero matar a Diana porque me cae. Bueno, y ahora voy a hablar no de la serie, no tanto de la serie, sino más de Akko en sí. Bueno, es muy,
Sí, voy a decir que me gustaría hiciera Ako si fuera mi amiga. Me gustaría ir en escoba voladora a, a matar devolvedores juntos y hacer cosas Duan juntos también, con Satanás. Eh, estaría buenísimo. ¿O no, Satanás? Sí, bueno, la verdad es que estaría bueno ir a un bar y tomar unas cocas fecas y bueno, todos juntos ahí. Y, y eso. Sí, bueno, parece no tenés mucho que decir hoy, Satanás. Sí, perdóname. No, no pasa nada. Entiendo que es tu primera vez en la radio, ¿no? En, en Radio Pitoncha. Sí, nunca había estado en un programa de radio. Eh, es muy... Me pongo nervioso. No, tranquilo, Satanás. Bueno, otra cosa que me gustaría hacer es ir eh, cogerme a Ako, obviamente, eh, pero de forma romántica. Y bueno, y que pasen cosas Duan mientras estamos cogiendo, no sé, que se convierta en ratón, ¿viste? Un hechizo Down hace ahí. Yo le digo, ¿qué haces, la concha, la lora? ¿Por qué te convertí en ratón? Y bueno, y, y comiste enojo más. Satanás, ¿tenía algo que decir antes de que terminemos con el programa de hoy? Eh, Me tiré pedo con Pichi. Eso fue muy sabio, Satanás. Bueno, hasta la próxima.